Ansuf yes-wen, ansuf yes-wen. Dɣa ma yetteffeɣ-d ṣṣut mliḥ neɣ xaṭi, s lferḥ d ameqqran ad qqimeɣ yid-wen akkagi, ad d-nawi kra isallen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, surtout mbeɛd ayen i d-yeffɣen ussan-akini s wudem unṣib sɣur tanmehalt n la JSK. Sin isallen importants, ma nezmer ad ten-id-nini akka, amezwaru-nsen yeɛna la discipline, wis sin yeɛna l'équipement n terbaɛt n la JSK. Amezwaru yettqelliq, wis sin yessefraḥ. Yessefraḥ axaṭer ad nebdu yes, imi akka i t-id-tenna terbaɛt n la JSK, la direction n la JSK txebber-d belli atan leɛqed yellan gar-as akk d tkebbanit iwumi qqaren Kappa, atan leɛqed-nni ad ikemmel aseggas-agi neɣ ar zdat, ur d-nnan ara acḥal. Donc l'équipementier-nni prolongé le contrat gar-asen, Kappa akk JSK, prolongé le contrat. D acu le contrat-agi-nni? Takebbanit-agi-nni ad tefk ttawilat n llebsa, n wurar, ayen akk yeɛnan ayen ara tteḥwiǧen les joueurs. Donc ad ten-id-tefk d nettat, d acu kan, ad teddu la marque sur le, ad teddu ɣef llebsa-nni d wakini. Donc, u diɣen ad d-yettbin yisem-is deg leqdicat ara txeddem terbaɛt n la JSK. Ayen yessefraḥ, axaṭer akka i tura tekkes aɣbel n llebsa, ad tt-id-taweḍ llebsa, ayen uḥwaǧen ad t-ṭelben, ad sen-t-id-awin, ur sɛan ara aɣbel, ruḥ tura azzel, awi-d dihin, awi-d dihina. Yernu diɣenni, yezmer lḥal ad d-terbeḥ kra n tedrimt deg wayakini, imi l'équipementier-akini ad yeznuzuy llebsat-akini, mačči ad ten-id-ifk kan i la JSK, diɣenni ad ten-yeznuzuy i les boutiques, comme la boutique n la JSK i yellan dakini. Donc, ayakini d ayen lɛali i terbaɛt n la JSK. Donc, en matière de gestion, yella wayakini d lɛali-s. Ayen nniḍen, aɣbel neɣ ayen yesseqraḥen cwiya ussan-akini, ladɣa imferrǧen n la JSK, les fans n la JSK, bien sûr, d ayen yeɛnan la discipline daxel terbaɛt, surtout imi ara d-yeffeɣ wulɣu sɣur terbaɛt n la JSK i d-ixebbren belli yiwen umyurar atan tɛuqeb-it la direction, axaṭer ur ileḥḥu ara deg ubrid, ur ileḥḥu ara deg ubrid, i tikkelt tis snat, yettaweḍ-d en retard, yewweḍ-d en retard i tikkelt tis snat, abrid amezwaru, avertin-ten netta akked wayeḍ, amyurar-nni, donc, d Ḥadid, normalement, netta yeqqel ileḥḥu deg ubrid, yuɣal-d ar ubrid, ma d Bellaɛwel, voilà, Bellaɛwel, donc netta yeqqim dima la même méthode akka am zik, Cahin Bellaɛwel, donc netta yuɣal yewweḍ-d en retard, ayakini ur s-yeɛǧib ara lḥal i tnemhalt n la JSK, la direction n la JSK. Ɣef wayagi yessufeɣ-d yiwen wulɣu, anda i d-tenna, tsemma-yas Belɛewel, donc c'est un récidiviste, anda txeṭṭa s-tekkes 20% la prime de rendement, la prime de rendement, la phase retour, ad s-tekkes tadrimt, u diɣenni le plus grave, surtout pour le joueur, i diɣenni la JSK, ad tesɛuḍ amyurar ad tbeɛdeḍ ur yettekki ara, u les entraînements ur yettekki ara, donc ad tbeɛden pour une durée indéterminée. Ad yeqqim indéterminé, ur yettunṭrin ara d l'équipe, ur s-ttsemmiḥen ara ad d-iqerreb ar terbaɛt n la JSK bac ad yunṭrini. D acu, ilaq ad yetbeɛ un programme spécifique, individuel, ilaq ad t-yetbeɛ. Tenna-d tnemhalt n la JSK deg ulɣu-ines, ayen tt-yeɛnan nettat ur tettsemmiḥ ara akk i wayen ara iḍurren tarbaɛt n la JSK, tsemma-yas un comportement nuisible, ur tqebbel ara ad d-yili wayakini. Donc, voilà, mais tura, imi ara imferǧen, imi ara slen tamsalt akka am takini, bien sûr, ad ikcem uɣbel, axaṭer ad ak-inin, donc, s'il y a un problème de discipline, il y a un problème, ur ssawḍen ara ad ṭṭfen mliḥ tilufa, la direction ur tessaweḍ ara ad teṭṭef mliḥ tilufa. Nwala kan abrid iɛeddan d ayen ur nefhim ara, justement, imi nesla Mass Rabeḥ Ben Ṣafi iɛewweq amek ara d-iǧaweb, imi yesteqsa yiwen uneɣmas, yenna-yas d acu-t, est-ce que imyuraren akkenni d-yewwḍen en retard, est-ce que ad ten-ɛaqben, est-ce que, acuɣef ur ten-id-convoquin ara i temlilit iɛeddan, surtout akka am Belɛawel. Yeɛweq amek ara d-yini, yenna-yak mačči d aɛaqeb, meɛna d aɛaqeb, akken Sliman Ɛazam d gma-s kan. Donc, atan taggara yeffeɣ-d un communiqué, axaṭer llan wid i k-yennan amek abrid iɛeddan txeṭṭam imyuraren i d-yewwḍen en retard, tikkelt-agi tessusmem, acḥal ayakini ur d-iban walu, armi d ass-agi neɣ iḍelli d-yeffeɣ le communiqué-yakini, anda i d-nnan belli atan yettwaɛaqeb Belɛawel, ma d Ḥadid, apparemment, yeqqel deg ubrid, donc ur yeqqil ara en retard, donc atan semḥen-as, yuɣal-d. D'ailleurs, convoquin-t-id i le match iɛeddan. Donc, Belɛawel, c'est un problème. Tura, bien sûr, ilaq icerrig ad xiḍen rapidement, axaṭer mulac ad qqlen iɣeblan ad mɣuren di la JSK. Ki d-ibeddu lxilaf, surtout tetteddu-d, amek i s-qqaren, le mercato, yetteddu-d le mercato, wara iruḥen, wara yeqqimen, amek ara texdem la direction n la JSK, llan kra n yimyuraren wwin-ten-id, ttwaxellaṣen mliḥ, ya meɛna ur d-wwin ara kra n wejdid i terbaɛt n la JSK. Ɣef wayakini, llan wid yeqqaren ilaq ad ruḥen, donc ilaq tura ad gérin bien la question akini, wara iruḥen, wara yeqqimen, anwa ad xeẓren les résultats. Qqimeɣ zgelli ttxezzireɣ, nniɣ-as anwa i d-yewwin akk les buts, sya ad d-afeɣ anwa i d-yewwin les buts akkit terbaɛt n la JSK. Deg uḥric amezwaru, azal n 17 n yiswiyen, yewwi-d Meḥyus setta, donc sur 15 matchs, yewwi-d setta les buts. Drus pour un grand attaquant, i teḍmeɛ la JSK ad d-yettawi les buts, drus setta. Boudebouz yewwi-d tlata, c'est encore drus, drus kter. Buṭ diɣen i d-wwin, yewwi-d kan sin. Voilà, donc en 15 matchs, wwin-d, i tlata yid-sen i d-wwi la JSK, texṣer fell-asen idrimen, déjà le contrat-nsen bac tewwi-ten-id, texṣer fell-asen, ba drus, setta, tesɛa, 11, 11 les buts i d-wwin, pour des attaquants, zeɛma ilaq ad uqmen, ad ssalin la JSK, finalement, ulac. Deg uḥric wis sin, deg uḥric wis sin, wi d-yewwin iswiyen, c'est encore, acḥal n match tura i yuraren, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa les matchs i turar la JSK, ma ɣelṭeɣ ara dakini. Donc, Meḥyus yewwi-d sin neɣ tlata, sin yewwi-ten-id di lmatch contre Paradou. Donc, voilà, ma d Boudebouz yewwi-d sin. Boudebouz yewwi-d sin. Wiyiḍ wwin-ten-id, da d Madani, da d Tictic, Ṣar, Mesɛudi, Axrib, voilà, llan wid i d-yewwin iswiyen nniḍen. Donc, voilà d acu ara d-nini. Nniɣ-awen la discipline, la question de la discipline, ilaq ad tḥuz akk imyuraren, parce que, voilà, Mesɛudi, par exemple, ur d-nnan ara, ur ttwaɛaqeb ara, xas akkenni, ɛla ḥsab ayen d-nnan, ayen d-iffɣen deg winat, ula d netta yewweḍ-d en retard. Donc, normalement, yewweḍ-d yiwen en retard, sauf ma yesɛa, bien sûr, une raison spéciale, iprouvi-d belli ayenni, c'est normal. Akka Mesɛudi imahat yesɛa une raison spéciale i t-yeǧǧan ur d-yewwiḍ ara di lemkina bac ad iheggi iman-is i temlilit i d-yellan mbeɛd. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ akkagi, ass-akini. Ttwaliɣ dihina llan wid i d-ikecmen ɣur-neɣ. Ttwaliɣ Abdelkrim Alien, yenna-d: Bonsoir, Dda Mohamed Saïd. En fin de saison, je préfère la souplesse pour la JSK. Elle doit payer la dette de la saison passée pour Akhbou. D ṛṛay-ik, ɛla kulli ḥal. Umbeɛd yenna-d, umbeɛd Qasi yenna-d: Azul Dda Mohamed Saïd, j'espère que tu vas bien. Alhamdoulilah pour le moment. Umbeɛd Qasi yenna-d: Je pense qu'ils n'arriveront pas à égaler ce que Bouiche a fait pendant une saison en cumulant tout ce qu'ils vont marquer le long de toute leur carrière. D ṣṣeḥ, eh ben oui. Ttwaliɣ dihina Lilic, tenna-d: Si tu veux voir d'autres personnes qui gagnent des salaires élevés, tu dois aller à, ur tesɛiḍ d acu d-wwin a JSK, kullec sruḥen-t, ur ten-neḥwaǧ ara ad qqimen. C'est un peu excessif, cwiya, Lilic. Mais lmuhim, akkagi kul yiwen amek yesɛa ṛṛay-is ɣef temsalt akini. Nniɣ-as ad d-awiɣ awal akini, ass-akini, ɣef aya. Tura timlilit i d-itteddun d timlilit ara d-yilin gar la JSK akked d Rwisat. Donc, hata sur le plan technique, hata le match n wass wis 27 n Tirɣuɣa. Donc, le match ad d-yili deg unnar Lopo, 18 février, di Wergla, ass n 17 yebrir, ɣef 4 tmeddit, à huis clos, le match à huis clos ara d-yili. Akka tettwalim les arbitres i d-xeyyren i temlilit akini, d Ḥerkat, Bouima akked Ben Ḥemmuda. Bouima d Ben Ḥemmuda d imɛawnen n l'arbitre principal umi qqaren Ḥerkat. Umbeɛd le quatrième arbitre qqaren-as Salmi. Di Wergla, donc di Wergla, donc, stade Lopo, 18 février. Dinna, donc, la VAR, ulac dinna la VAR. La vidéo assistance référée, akken i s-qqaren s tegnizit, c'est-à-dire la vidéo d'assistance de l'arbitre, s trumit, ma nezmer ad t-id-nini akkagi. Donc, voilà le match, amek ara d-yili, wid ara d, les arbitres, ad d-nini kan Rwisat, JSK attan deg umkan wis tmanya, akka tettwalim dagi classement, donc Rwisat attan deg umkan wis 12, s 28 tnuqqiḍin, tura 25 temliliyin. La JSK attan deg umkan wis tmanya s 36 tnuqqiḍin, turar 24 temliliyin. C'est-à-dire tesɛa sin les matchs en retard contre Aqbu le 22 avril, tettwalim dihina, akk contre le MCO le melmi tɛedda tagini n Rwisat, ad d-tegri la 28e journée de la JSK contre Sṭif, dagini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Umbeɛd la 29e journée ad terzu la JSK ɣer Cclef. Umbeɛd syina ad terzu, wis 30 ad Tinuɣa, ad terzu s Ṛebbi ɣer dagini, ɣer Tizi Uzzu, ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Voilà, donc, d acu ara d-iniɣ ɣef temliliyin i d-itteddun n la JSK. La JSK, normalement, tura akkagi, dayen, ifut-itt lḥal pour, amek i s-qqaren, ifut-itt lḥal, Allah ɣaleb, tura ulac askiddeb i temsal-agi-nni. Donc, ifut-itt lḥal le podium. Le podium, ur umineɣ ara nekkini ad tfak di le podium, la JSK. L'Olympique Boxfou, par contre, tesɛa l'occasion, imahat ad tfak deg umkan wis sin, neɣ au moins wis tlata, ma teṭṭef akkagi, tdufeɛ ɣef yiman-is mliḥ. Akka tettwalim, attan deg umkan wis tlata, s 43 tnuqqiḍin, tesɛa, donc, ula d nettat tesɛa sin les matchs en retard, yiwen contre JSK, dihina di Bgayet, donc, tesɛa deux matchs en retard. Le deuxième match, ur ẓriɣ ara exactement le match wis sin i tesɛa, dɣa ma terbeḥ-iten, ad taẓ mliḥ ar zdat, ma ulac la JS Saoura atan yeṭṭfen amkan wis sin. Déjà, tarbaɛt n Buxbu ma teṭṭef amkan wis rebɛa, dɣa wis tlata, ad tekki la Coupe de la CAF, ad tekki am nettat am tin ay yawin taxbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Voilà, grosso modo, d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef la JSK. Bien sûr, bɣiɣ ad d-nawi awal diɣenni ɣef terbaɛt n la JS Azazga. La JS Azazga atan tesɛa rebɛa les matchs, tesɛa rebɛa les matchs. Ma terbeḥ-iten, ur ẓriɣ ara, ma terbeḥ-iten, ma terbeḥ-iten, ad d-tali ɣer la Ligue 2. Ad tesɛa terbaɛt la JS Azazga. Donc, tesɛa les derniers matchs, tesɛa contre Buɛkel, dagini deg Iɛeẓẓugen ara turar. Mbeɛd ad turar d Busɛada. Mbeɛd CRB Bni Sliman. Umbeɛd Barika. Umbeɛd Barika i d wara turar match aneggaru. Ma tkemmel akkagi, attan bien, xaṭer tura la JS Azazga tesɛa 64 tnuqqiḍin, turar 26 temliliyin, terbeḥ 20, texdem rebɛa les matchs nuls, texser sin les matchs nuls, tewwi-d 47 igeswiyen, eh oui, 26 journées, 47 buts. C'est formidable. Wwin-as-id ala 12 yiswiyen. D ayen i yessawḍen, nniɣ-d abrid iɛeddan, nniɣ-as amer ma la JSK ad d-recruter l'attaque-agi-nni n Iɛeẓẓugen, ad tt-id-tawi, ad bedden ɣur-sen mliḥ s les salaires d lḥala lɛali. Eh oui, ula ar xir ma tewwiḍ-d akkit lmerkaṭu-yagi d-iteddun ad d-tawiḍ anda nniḍen. D acu kan, ad d-nini amer ad mbaddalen. Ur d-xellun ara d la JS Azazga. Ad mbaddalen. Ad mbaddalen, ad s-fken i la JSA wid les attaquants i tesɛa tura, i tesɛa JSK, ad d-tawi wid Iɛeẓẓugen. Ad xedmen un échange. Ad xedmen un échange, puisque ttawin bien les buts, ṣaḥbi, la JSA, c'est formidable, pourquoi pas, hein? U la défense-nsen diɣen teǧhed mliḥ, pourquoi pas, ad ten-id-awin ar dakini. Ad d-kkreɣ kan, ad d-smektiɣ belli deffir la JS Azazga tella la JSM Bjaya, la JSM Bjaya, d-icebba Rebbi, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, i tt-id-yettabaɛen, sɛan snat tneqqiḍin. Tiyiḍ akk atenti ar deffir. Tiyiḍ atenti ar deffir. Donc, terwel mliḥ la JS Azazga aseggas-akini, ḥaca la JSM Bjaya i d-iqerrben, tezmer ad teḍru gar-asent, anta ara yawin, anta ara d-yalin ar la Ligue 2. Voilà, ma tuli-d, bien sûr, la JS Azazga, ça sera historique, dakini, surtout di lwilaya n Tizi Wezzu, xaṭer la JSM Bjaya tuli-d déjà ɣer la Ligue 2, tuli-d armi d la Ligue 1, tjerreb. Tura ad tjerreb terbaɛt n la JS Azazga, ad s-nini, nettmenni-asen ad d-alin, pourquoi pas, ad d-alin en Ligue 2, umbeɛd en Ligue 1, pourquoi pas. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ayen nniḍen, tura, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ur ttɛeṭṭilet ara kan, xaṭer ma tɛeṭṭlem, nekkini ad ruḥeɣ. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ad wen-id-sleɣ, ma ulac, ad newwet ad nɛeddi. D acu i ttwaliɣ dihina i le Top Chat, walaɣ dihina Abdelkrim Ariel, le calendrier favorable pour Akbou que la JSK pour le podium. Tura, ɛla kulli ḥal, kien le football, que le meilleur gagne. Qasi, depuis que la JSK a perdu contre l'Ahli, elle ne s'est jamais relevée. D ṣṣeḥ, tečča tiyita taqesḥant i tečča dihna di l'Ahli. 4-1, ula d lbut-nni d amaṣri i t-id-yewwin, af wudem n Rebbi. Af wudem n Rebbi i t-id-yewwi. Smeḥ-aɣ, yeɛni, 4-1, i leɛmer i teḍra akkagi. Akka. Voilà. Mbeɛd Qasi yenna-d, alors, tu as entièrement raison, a Dda Muḥend, les attaquants actuels de la JS payés même pour peu de choses sur le terrain. Non, c'est normal, ulac, ur nezmir ara ad neskiddeb tura. Atna les chiffres, azekka ad awen-id-xedmeɣ akk les chiffres-agi i d-qelbeɣ akk, anwa i d-yewwin, anwa ur d-yewwin ara, di la phase retour, wi d-yewwin, yewwi-d Madani, yewwi-d yiwen yiswi s uqerru contre l'USMA. Vraiment, c'est un but formidable. Yewwi-d Boudbouz, Tictic, Belɛid, Sarr, Meḥyus yewwi-d contre Paradou, sin les buts. Mesɛudi yewwi-d, donc, Mesɛudi yewwi-d yiwen. Boudbouz sin, donc, Meḥyus tlata, Axrib yiwen. Wakini deg uḥric tuɣalin, deg uḥric tuɣalin d wakini i d aynat, donc i d wakini i d le bilan retour, acḥal les buts, 12 les buts waqila, 12 les buts, la phase retour. 12 neɣ 13 les buts, 13 les buts, ça fait 30 buts, 30 buts pour. Voilà, tura timlilit n wass wis 27, ad d-tili ass n 17 akked 16. Tamezwarut, c'est CMCA, d nutni ay yuraren d imezwura. Umbeɛd, ad urarent ass n 17, Cclef contre Aqbu, Sṭif contre Muludya Wehran, Rwisat contre JSK, Lbeyyeḍ contre Paradou, la JS Saoura contre l'USM Xancla. Ma d snat temliliyin, l'USMA akked l'USM Mustɣanem, akked CRB contre Ben Aknoun, ad ttwawexxrent s des matchs en retard, umbeɛd ara tent-uraren, voilà. D ayen kan i d-ḥawceɣ ass-akini, nniɣ-as ad wen-t-id-awiɣ, tameddit-akini yebda yettenqas ugeffur, aṭas ugeffur i yewten, ula d barrage Taksebt normalement yuli-d niveau-ines d lɛali, d ayen yessefraḥen, tafsut tefsa ddunit, ad tt-yesdum Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ayen n lɛali. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i. Azekka ad d-nawi d'autres informations, bien sûr, d'autres informations yeɛnan ama d la JSK, ama d ayen yettilin dagini di Tizi Wezzu. Kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi, ad wen-t-id-nawi. Tanemmirt-nwen, ad ken-ǧǧeɣ s les images-agi n temdint n Tizi Wezzu, bɣiɣ ad tent-id-ssaliɣ. Aywa. Surfet-iyi, ad tent-id-ssaliɣ. Ah, non, non, mačči d akini. Aywa, ata d akini. Twalim, c'est des images n temdint n Tizi Wezzu. Ma tebɣam, ad tent-id-twalim. Tanemmirt.